Оттон оҕунан ытыыга Европа Кубогын бастакы түһүмэҕэр биирдиилээн уонна хамаанданан киирсиигэ Розалина Тимофеева икки кыһыл көмүс мэтээллэри ситистэ. Венгрия Хевис куоратыгар 27 дойдуттан үгүс охчут кыттыыны ылла. Сиһилии Нюргяна Егорова кэпсиир. Розалина Грузия, Чехия, Украина, Франция кыттааччыларын кыайан финалга Бурятияттан Жибема Дамбаеваҕа тахсыбыт. Быһаарылаах ытыыга дылы сүрүн тарсыыны Украина күүстээх охчута оҥорбут. Бүтэһик ытыыга иккиэн тоҕуска таппыттарын Розалина оноҕоһо киин сиргэ арыый чугас буолан салгыы кыттар кыахтаммыт. Финалга Дамбаеваны 6-2 ахсаанынан эрэллээхтик кыайан Европа Кубогар бу иннинэ хамаанданан миэстэлэһэр эбит буоллаҕына, биирдиилээн ытыыга олоҕор аан маҥнайгытын чемпион аатын сүктэ. Күрэхтэһиигэ барыам иннитинэ наһаа улахан бэлэмим суох дии саныыртым бэйэм. Онтон миэхэ тренердэр, сборнай тренердэрэ эрэнэннэр, бу күрэхтэһиигэ илдьэ бараннар, то үчүгэйдик даже сборга эмиэ оннук үчүгэйдик ыппат этим, бу күрэхтэһиигэ тиийэммин, бэйэбин хомулламмын үчүгэйдик ыттым. Салгыы билигин сынньанабын, онтон июнь ыйга Первенство России буолар, ол отборка буолар. Иккис этапка барааһыҥҥа Первенство Европы, онно бэлэмнэнэбит. Бүгүн кыайыылаах-хотуулаах кэлбит охчут кыыспыт пресс-конференция биэрдэ. Спорт общественноһа биир дойдулаахтара эҕэрдэлээтилэр. Түөрт сыллааҕыта Азия оҕолоругар бастакы улахан ситиһиитин ситиспитэ. Онтон бу күҥҥэ Розалина Россия сүүмэрдэммит хамаандатын биир лидера буолар. Туосайынан быйылгы сыллааҕы түмүктэринэн мин довольнайбын. Кини улахан дьоннорго бастаабытыттан улаханнык астынабын. Уонна это Европа, Кубок Европа бастакы икки, икки золотоны аҕалбытыттан үөрэбин. Бу ыйга Розалина сынньана түһэн баран бэс ыйын 26-тыгар дылы дьарыкка киирэн быһаарылаах Россия күрэхтэһиитигэр бэлэмнэниэҕэ. Нюргана Егорова, Баатый Горохов, Саха телевидениета, Дьокуускай.